I am a podcast that is broadcasted in Welsh about technology. Helo, haia a henffych. Wel, nes I newid y tro na, jyst i gadwch chi ar eich traed. Croeso i Haclediad, y dwsin bydyr. Da ni wedi cyrraedd Haclediad rhif 12. Do ni ddim yn disgwyl hynna. Dwi'n gwybod yn chi hogiau. Na, o'n i di synnu ffai bod o di para hyn hir. Diolch y pawb am anfon eich pres I mewn I gadw ni fynd, Faint ar ein ddyn ni wedi ar gyfer Metastwnch? Dwi'n meddwl wrth i'w 12 oedd o'r blaen. Da ni di smasho'r record podcastiadau tech Cymraeg. Hei, a di hwnna fel bod ni wedi bod yn mynd am flwyddyn, wan? Siwr fod. Yn anffodus, dwi'n wedi bod yn cadw cyfri mynd. Sori, wrandawyr. Gobeithio bod chi'n caru ni fwy na yda ni. Ond dwi'n meddwl fel mae pobl yn licio gweld ni, bod ni just flying by the seat of our pants. Cofio fod gynna ni un rhaglen nath ni recordio yn dechrau a nath ni ddim I ryddhau o. A mae'n reswm da fi na. Ond hwnna falle mwy o dry run. Sa neb byth yn cael clywed podlediad 0. Podlediad 0.1. Dwi'n meddwl nath Gavin neud job ddigon da nhw I reidio allan, just fod... Ie, bai ni oedd o. Oedd fe golygu yn amazing y cynnwys falle bach yn stinky. A dwi'n meddwl jokes fi, wel. Wel, fi, Sioned sydd yma hefo Bryn. Hello. A Iestyn. Hello. O'n i'n barod, nath ffôn fi popio fyny a dweud, sync in progress, am nes I cael distractio. Wyt ti fel kids heddiw? Methu anwybyddu'r ffôn am chydig? Dwi efo'r apsgalion yn ffynhonnell I, mae hwnnw'n distractio fi'n gofyn y ffeithio. Ie, o'n i yn disgwyl I ti gyflwyno dy hunan mewn modd yr apsgalion, achos ar rhaglen heddiw, mae gen I llwyth o bethau. Mae wedi bod yn wel, oedd Bryn newydd sôn thyn ni cyn I ni ddechrau recordio. Mae'r hei fod yn eitha tawel am tech. Dim lenni. Mae o'i fod. Da ni wedi cael newyddion mawr bod Steve-O yn gadael ei le ar dop y goeden afal. Y reswm da ni'n rhyw wsos yn hwyr recordio hwnnw di, achos oedd Iestyn mor upset. Oedd o just methu cael ei recordio, oedd o just torri lawr. Mae o'n dwan yn gallu dod I gwynebu yr maint, yr newyddion ma. Da ni hefyd yn sôn am HP a digwyddiadau anhygoel o nuts. Do you know what we're doing? No, neither do I. It's brilliant, isn't it? Be di hwnna? Sorry, na, dwi'n joio'r y twist bach surreal mae hwn yn mynd. Da ni mynd I fod siarad am hwn a hefyd mae Google, Motorola, anghenfil o beth wedi cael ei greu. Googorola, dwi'n meddwl enw fo wanda. Googorola, mae hwnna'n swnio fel rhywbeth o wyl sa ti'n cael yn California, fel Rollerpalooza neu rhywbeth. Neu bod ar y rhyw anghenfil mae Godzilla mynd fyny yn erbyn. Godzilla vs Googorola. Yeah. Brilliant! Hoffaf. Felly, llwyth o bethau mawr. Hefyd, da ni'n mynd I fod yn siarad am bethau yn fan hyn yn Gymru fach. Ni fod yn trafod lolfa a'i trafferth nhw o gael e-lyfrau Gymraeg ar Kindle Store. Ni hefyd yn mynd I fod yn holi lle mae'r apps I blant bach Cymru. Iestyn wedi pigo hwn fyny fel ein resident app daddy a sprog carer. Chwynwr ofri. Mr Baby Daddy, Iestyn Lloyd. Felly, o'n i'n syth mewn i'r top story, rhif 1 ar yr agenda, I just yn edrych siwr bod Iestyn yn gallu dod trwy iddo fo. Steve Jobs yn gadael ei le fel... be oedd o? Cadeirydd? CEO. A mae rwan yn mynd I fod yn... Cadeirydd Apple Corp, conglomerate enfawr, Skynet, whatever da chi eisiau galw fo. Ydy hyn bechgyn yn mynd yn ei unrhyw wahaniaeth I y cwmni da ni'n gweld o'n blaen ni? Yes, ti eisiau gychwyn o hon? Bersonol, dwi'n gweld fod wneud
dim wahaniaeth o gwbl o rwan ymlaen. Yr adag dwi'n meddwl neith o wneud fwy o wahaniaeth ydy pan fydd y boi wedi marw ac fydd o ddim yn cael ei weld o gwmpas Apple ac ddim yn gallu deud wrth bobl, da chi'n siŵr da chi'n mynd i rei hwn allan? Wel, diolch cweit yn iawn, ydy, to? Ie, dwi'n cytuno hynna. Ond oherwydd fod gymaint o waith, mae siŵr fod gynnu nhw backlog o stwff sy'n mynd i bara rhyw 4 mlynedd arall. So, fydd... O leia, swn i'n dweud. Oes na unrhyw sniff wedi dod allan o be mae o wedi... o lle maen nhw'n gweld peth yn mynd rwan, neu dyn nhw'n fel mae Apple wastad yn neud, cael pob peth o dan ei het? Dos na'm byd allan yna'n deud be. Tywad, be pam a pwy. Yr unig beth yma, rei pobl yn meddwl fydd y 15-inch MacBook Pros eich yn dropio'r optical drive a mynd yn solid state drive i gyd fatha'r fit 13-inch MacBook Air. Mae hynna di'r unig beth, really, sydd wedi allan. Dwi'n hwnna'n rili'n chwildroadol na. Na, does am byd really. Wel, yr unig beth arall ydy eich fod nhw'n mynd i cymryd TV Networks America ymlaen ar ei gêm nhw eu hunan ac cynnig rental, subscription-based rental schemes, fatha ti'n neud efo Sky neu T-Vision neu bynnag. Ond maen nhw'n torri allan y middleman arall na. So, wyt ti'n gweld Apple yn dod yn network fel petai? Teledu, bod nhw'n cael pethau dewis cynta? Wel, ie, oherwydd fod iCloud yn dod, dwi'n meddwl maen nhw'n trio fod yr un ecosystem to rule them all o fewn dy dyd, ydy. Dwi'n meddwl, ac o fewn TV, mae pyn bach fel... A ni'n eisiau deud, Ond mae bob dim yn gweithio, dyna di'r peth. Deall yn iawn, ie. Mae'n berffaith fel mae o. Dwi jyst angen un speaker arall yn y gegin efo dda'n iawn. A ti'n dyn. Mae'n dweud, y peth o'n i'n meddwl fi ydy, mae Steve Jobs di bod yn sal ers blynyddoedd wan, a y beth oedd i dweud wrth Apple oedd, munud sa fo yn teimlo bod o'n methu wneud y job fel CEO, fysa fo rhoi gorau iddi. A'r teimlad sgyn rai pobl ydy wan, mae'r rôl CEO yn gallu bod yn lot o bethau gwahanol, so mae'n actually cael bod yn edrych ar ôl be mae'r cwmni'n neud, mae'n mynd i fod i'r cyfarfodydd ac yn penderfynu, da ni isio dod â 1000 mwy o engineers ymlaen, da ni'n archebu igon o paperclips mis yma. Dwi'n bod matha o pethau bach gwirion fela sy'n adeiladu fyny fod yn lot o waith. Be mae lot o bobl meddwl wan ydy, bod fo'n gadael y swydd CEO yn meddwl bod o'n gallu cael ei ryddhau o'r cyfrifoldeb yna i canolbwyntio ar be mi o'n edrych dda, sef yr boi efo'r big picture mwyn o lai, bod o'n penderfynu reit, dwi'n meddwl na dyma be mae'r cwmni angen neud yn ymlaen. Dyma be mae'r cwmni angen... Mae hwn angen cael newid i neud rhywbeth gwahanol. Dyma galluogi rhywbeth fatha Tim Cook canolbwyntio ar y pethau bach, a pethau mi o yn dda yn neud, sef edrych ar ôl sy'n mae Apple yn cael gafel ar y screens i neud yr iPad nesa, i neud yr iPhone nesa. Mae'r ffaith bod o ddim yn CEO i mwy, mae'n bod o'n gallu canolbwyntio ar pethau pwysig. Mae rhywbeth arall diddorol glwys i oedd, fod fod rei pobl sydd yn gweithio yn Apple, rwan oherwydd fod Steve Jobs yn really yna o dydd i ddydd yn edrach drostyn nhw, fod y gorau mynd i ddod allan nhw, fatha fod rei di bod yn crynu yna. Ddim isio deud i syniadau allan, a falle oherwydd fod nhw'n ofni be mae o'n mynd i ddeud am i syniad nhw, a rwan mae lle nhw'n dod allan efo a dweud, lle neith rhywbeth dada allan nhw fo. O'r peth hefyd ydy, mae o di adeiladu'r tîm dros y flynyddoedd sydd basically, mwyn y lain, meddwl unio fel mi o'n neud, sy'n neud yn unio fel mi o'n neud, so di Apple yn mynd i fod yn newid, fatha, o'na fatha rhyw stori gwirion, fatha, cymryd y pes gyn The Onion, a deud, Tim Cook, Apple, we're going into printers. A dweud bod Apple di penderfynu tafod bod dim allan a dechrau neud printers. A nhw'n i'n gweld i byd mawr fela. Mae'n mynd i oed yr unig cwmni fori oedd o ddoi. Mae'n just
yr unig peth fel mae Issa dweud, eich gwelwn ni chdi bach mwy creadigol. Ydy unrhyw gwmni yn mynd i allu dal fyny efo gymaint o hynna o innovation am y 10 mlynedd nesa? Na, dwi'n meddwl chi'n beth slofi lawr chydig, ond dwi'n meddwl fydd yr un un, dwi'n meddwl welwn ni fatha... Game changers. Dim ar y sgel o beth wedi gweld yn barod, welwn ni'n iPhone arall, a welwn ni'n gweld iPad arall. Mi'n rhywbeth siwr o fod, ond welwn ni'n byd ar y raddfa yna, sy'n rhywbeth sy'n creu, mwyn o lain creu marchnad newydd o scratch. So, dwi'n meddwl welwn ni byd fel, be welwn ni, dwi'n meddwl yn mynd ymlaen, ydy gwelliannau bach yn mynd ymlaen i'r technoleg sy'n ni'n barod. So, mae hwn i gyd wedi digwydd rwan. Dydych chi'n ddim yn rhagweld mae hyn yn newid pethau wrth fynd ymlaen. Ydy yr cwffio yma, dwi'n gael fo'n cwffio, mae y cwmni masif Googorola yn dod, oes yna unrhyw beth fanna yn mynd i alle fod yn fygythiad tech o gwbl i Apple? Ie, dwi'n meddwl Googorola yn well rai sy'n mynd gwybod y stori. Dari Google prynu yr ochr o Motorola sy'n creu y ffôn symudol. Of gwrs mae Google a Motorola wedi bod yn gweithio fe'i gilydd i creu pethau fel datblygu Android, rhoi ffona ac ar eu tabledi nhw. Ond hefyd, mae Google yn prynu Motorola o beth dwi'n weld yn ffordd i Google gallu signo fyny bron, dwi'n meddwl rhyw 14,000 o patents, neu rhyw 1,000 hanner o beth dwi'n cofio. Ond tomar o patents sydd yn mynd i galluogi Google i amddiffyn Android yn y dyfodol. Yr problem sgyn Google ydy wan, maen nhw hefyd yn gweithio fe rhyw 3 neu 4 cwmnïau eraill i creu ffona symudol Android, HTC, Samsung, ac yn y blaen. A os bod Google ddim yn bod yn ofalus, be wnaeth nhw'n neud ydy, wnaeth nhw gwylltio y partneriad yma, pobl sydd helpu rili i creu y farchnad ar gyfer Android, wnaeth nhw gwylltio nhw, a wnaeth nhw symud nhw eich i rhywbeth fatha Windows Mobile eich, neu WebOS eich, os maen nhw'n penderfynu prynu nhw'n gyn HP. Dwi newydd edrych fyny, mae Google, hwn yn dod o TechCrunch. With the acquisition, Google gains a portfolio of 17,000 patents and another 7,000 patents pending globally. Globally. Yeah. So, dyna ni. So, mae gen nhw wan toman o bethau. Beth sy'n digwydd yn yr achosio fel yma, mae Apple yn dweud i Motorola, hei, da chi'n terfyn ar, da chi'n dod ar draws 3 o patents ni. Mae Motorola neu Google dod yn ôl ac yn dweud, wel, da chi ar 4 o patents ni. Oce, ffain ta. Nw'n ni'n swio'n gilydd, a by bob dim yn iawn. Ar y funud, tan wan, dod gyn Google, os sgyn Google ar y funud, sgyn nhw ddim yr portfolio fel sgyn pobl fatha Apple, os sgyn Motorola, Samsung, a Microsoft a bachu. Mae HTC ar y funud yn talu Microsoft $15 am bob un Android handset maen nhw'n creu. Be ma Google, os da chi'n gwrando i rei pobl yn trio neud ydy trio creu ffordd fe wnaeth nhw fynd at yr manufacturers mae gyd a dweud, wel gwrando, os nwch chi roed Android ar eich handsets chi, as mae rhywun yn dod ar eich ola chi, bydda ni yna y sefyll tu ôl i chi yn dweud, na, di hwn, da chi'n cael swio nhw, mae'n roed yr indemnifio Google yn erbyn dyfrau'r handset makers yn erbyn unrhyw achosion yn y llys. Mae'n troi fe'n i business blog yma, Bryn. Sorry. Wel, na, ti'n feddwl, achos... O feddwl, mae hi yn dros yr head, does na ddim lot o ddatblygiadau, pethau'n cael ei rhyddhau. Y tech stori fawr o ran bobl yn prynu unedau ydy HP. Oh, bloody hell. Mae'n nuts. Iestyn, o ti ddim hyd yn oed yn tempted am 90 pint? Nes i edrych arno fo, a wedyn nes i feddwl amdano fo, a wedyn nes i sylwi, dos am pwynt. Am fod
Ma'r OS ei hun yn eitha call, ond ma'r hardware yn, tywod, shoddy, tywod, so do'n i'n gweld y pwynt, os ma' nhw'n deud, da ni'n mynd i gefnogi fo am chydig bach eich ac o'n i weld. A wedyn, so, unrhyw bug fysa yna fo, a fysa nhw ddim yn sortio allan, fysa fo'n just yn sound yna, am beth, tywod, o'n i di considero eich prynu un i mam a dad, just, tywod, cyfrifiadur sydd yn byw ar ei bwr coffi nhw, a maen nhw'n gallu edrych pethau fyny, checio e-mail gyda ddim. Ond wedyn, maen nhw efo iMac fyny grisia, ac os o'n i isio nhw gael dyfais yn yna, fyswn ni'n prynu iPad iddyn nhw. Tywod, oherwydd, tywod, os maen nhw'n gofyn, sut dwi'n neud hyn? A fyswn ni'n dweud, dwi'n gwybod, gyda fi mynd. Achos mae'r OS, cywirwch chi wan, os dwi'n anghywir. Mae'r OS, yr HP Touchpad, da ni'n siarad am, HP, y cwmni enfawr, wedi tynnu allan o greu pob hardware? Do. Be maen nhw wedi dweud ydy, maen nhw yn stopio wneud y touchpad a yr ffona WebOS. Maen nhw wedyn yn mynd i ceisio gwerthu ffwr. Yr union geiriau nath o dynnu oedd seek strategic alternatives for the personal systems group. A ma hynna feddwl, unai maen nhw'n mynd i werthu o'i ffwr, neu maen nhw'n mynd i trio neud be nath eich spinio fallan fel cwmni ar wahân. Ond mae'n rhai pobl wedi dweud, eich welwn ni Compaq yn dod yn ôl. Chos wrth gwrs, dar i HP prynu Compaq. So, be maen nhw'n neud ydy, maen nhw am trio cael gwarad o'r part yna o'r busnes a symud fewn i rhywbeth tebyg i be mae IBM yn neud, sef adeiladu solutions. Fel systemau mawr yn hytrach na systemau personol. Yn union, pethau'r enterprise, o'r pobl sydd angen systema data anferthol, systema fatha'r BBC, yr NHS, pobl sy'n angen ac yn trin a delio efo bas data anferthol, hwnna di'r sort of pobl ma HP ar ôl. Y problem maen nhw wedi bod efo di, mae'r Personal Systems Group yn gwerthu trwy'r tomar y cyfrifiaduron, ond dydy'r margins maen nhw'n neud ar gwerthu bob un uned ddim yn ychal o gwbl. Maen nhw'n neud, dwi'n rhywun wedi dweud bod nhw'n neud llai na rhyw $80 ar bob un cyfrifiadur maen nhw'n gwerthu. Sydd ddim yn digon i gadw. Sydd ddim yn digon iddyn nhw. Maen nhw eisiau symud i'r farchnad wan, lle maen nhw'n gwerthu lot o gwasanaethau yma i cwmniau mawr, a maen nhw'n neud lot o bres ar y gwerthu cwmniau mawr yma. Ydy hyn, achos dwi'n siŵr oedd ni wedi siarad yr eith cyfym y fi Estyn cyn i dechrau recordio, am y syniad mor post-PC age, bod pob peth yn mynd i'r ddwy ochr, i dy systemau a dy bas data mawr di, neu i dy gyfrifiaduron personol bach, hyn o'r noed tablet ti. Ond mae cwmnïau asiaidd fel Acer, Asus, bobl fel na, yn gwneud elw ar gwerthu cyfrifiaduron yn Asia. So di hyn yn golygu bod hwn jyst yn peth yn digwydd yn y gorllewin neu be? Hwna, dwi'n meddwl bod o'n ffaith, eich bod ni, really, ar blaen ar yr adon yma, a bod y newid, bod y tabledi am dod i y farchnadodd yn Asia hefyd. Peth ydy, mae Asus a Acer o'i pres nhw allan o gwerthu pethau ar Netbox, a beth yn mynd i weld ydy, mae Netbox yn mynd i fynd allan dyn nhw'n mynd i weithio Mae nhw'r gormod y hanner. Ia, yn union, hanner ydyn nhw. Mae y pobl yn prynu y Netbox, o pobl fatha mam a dad o'n eisiau rhywbeth bach, yn chwaer efo un, diolch yn gweithio rhyw ffordd a maen nhw isio. Mae'r rhy ffidlu, basically, efo trackpad ydi. Yn union. A rhywbeth bach. Ie. A fysa hyn, dwi'n licio sut mae'r eitem yma, just yn toddi fewn i'w gilydd. Bysa hyn yn rhan o'n i'n deud bod tabledi a iPads falle er enghraifft, y ffordd mwyaf naturiol i ddefnyddio cyfrifiaduron,
fel da ni'n galw nhw. Achos mae hyn yn dod â ni at, da ni'n sôn am apps i blant bach Cymru. A da ni newydd fod yn sôn, cyn recordio, pa mor naturiol mae plant yn ffindio defnyddio iPads. So Iestyn, ti di'n, fel o'n i'n deud, yn baby daddy ni. Ti'n falle gwybod mwy o hynna na ni. Ydyn nhw just deall o? Mae fy merch i yn flwyddyn a 4 mis, a mae hi'n ei ddallt o. Mae hynna i fi, mae hi'n deallt yr unlock screen. Mae'n pwyso'r home button, a wedyn mae'n gweld, mae yna slidey bit yma yna, a mae hi'n dragio i bus o draws, mae'n dadlocio, a wedyn mae'n chwilio am llun cyw, a mae'n pwyso ar llun cyw. A wedyn mae hwnna'n llwytho fyny, ac wedyn mae'r shambles yn dechrau. A wedyn mae gennau fab hefyd sydd yn 3 a hanner, a di hwn ddim yn newyddion i bobl allan sydd efo plant ac efo un o hyn, efo ffôn touch sensitive. Mae'r mab yn chwarae gemar na fo, fatha be fyswn ni'n neud, dwi'n meddwl os ni'n 8 neu fath o la, neu 10, yn y hen ddyddia. Mae'r just y gallu a'r pethau ti'n gallu neud, mae o gyd oherwydd ti'n gallu cyffwrdd be ti'n weld. Mae'n just mor syml a hynna. Dydy'r llygoden ddim yn mynd y ffordd, dydy'r keyboard ddim yn mynd y ffordd. Pan maen nhw'n chwarae fo tegana ar y llawr, neu yn gorfod neud pethau dysgu sydd i gyfri, maen nhw'n interactio efo'r pethau, maen nhw'n yn delio fo a dysgu ar y ddesg neu ar y llawr neu be bynnag. A dyna di'r un peth efo'r iPad. Dos na'm byd yn nadu nhw rhag dysgu fo. Mae jyst i weld fatha second nature. Oedd na erthigol diwrnod o blaen lle o rwy'n di deud babies were born to think the Apple way. A dwi'n meddwl, oedd hynna just yn headline grabbing. Sorry, nathon nhw anghofio roed Iestyn's o blaen hwnna. Dwi'n meddwl na just trio cael lot o bobl i ddarllen yr erthigol oedden nhw. Ie, y link bit oedd y bod yn... Ond mae rhyw sort of elfen, dwi'n gwybod beth yw'r Cymraeg, so kinesthetic amdan gych ymdrin efo rhywbeth. Chi'n gweld plant, mae'r ffrind i fi, mae o yn, gyda fo blentyn, dwi'n rhywun oed, ferch rhywun oed a ti, Iestyn, mae hi'n gafal yn iPhone i mam hi. Mae'n dadlocio fo, mae'n ffonio fo, a wedyn yn gwedi FaceTime. Anna fo. Oh, brilliant. Wedyn, mae'n pwysio bwtyn. So, o fewn, dda ni 3-4 peth mae di cyffwrdd, mae'n chi gweld i thadi ar y sgrin. Ie, mae hyn yn rhywbeth dyn ni'n gweld yn holl amlwg, just achos dwi'n credu bod ni'n byw yn y byd yma. Dwi'n gwybod Iestyn faint o ffrindiau ysgol feithrin dy rhaid i sydd yn defnyddio tablet. Achos dwi'n gwybod mae'r iPad dal yn rhywbeth eitha drud, ti'n really eisiau roed o'i blant, ti'n mo? Ie, dydyn nhw'n cael chwarae fo os dwi'n myna, neu di siari myna, ti'n mo? Ond mae'n ipyn o'n nhw sy'n ffrindiau fo efo'r mab sydd efo iPhones, a maen nhw'n, maen nhw gyd yn defnyddio heini ac wrth i bodda. Felly mae rei nhw, oherwydd fod nhw wedi upgradeio i iPhone 4 a dal efo 3G neu be bynnag, hwnna ydy cyfrifiadur y plentyn. So maen nhw jyst i llenwi fo apps llyfrau ar gyfer y plant. Beth ti'n meddwl amdano fo? Yr hen reswm mae gynnu ni yr keyboard a'r yr hen cyfrifiadur anferthol oedd gynnu ni, oedd hwnna oedd y ffordd oedd ni'n neud efo'r cyfrifiaduron nôl yn y 60au. Oedd yna'n ffordd i ni actually gallu cael gwybodaeth mewn, so beth yn unig, ni datblygu'r ffordd gallu teipio fewn i'r cyfrifiadur. Doedd y llygodan wedyn oherwydd oedd ni eisiau ffordd o gallu symud pethau gwmpas ar y sgrin, oedd mor hawdd o hynna i neud o efo yr keyboard, so rhaid i ni symud efo'r llygodan. Mae'r datblygu yr technoleg, fel mae'n symud ymlaen, mae rhaid i ni dechrau gofyn y cwestiwn, wel, ydyn ni actually neud hwn o ffordd iawn, ydyn ni'n neud o oherwydd hwn di'r ffordd da ni bob tro di neud o. It's thinking the Apple way, Bryn.
Wel, na, dim hynna, mae'r deud o pethau fel yn neud i bobl sort of fel, grydau hwn. A dyna'r llwyddiant efo nhw, bod nhw wedi tapio mewn i, maen nhw wedi scrapio pob dim. So, mae pobl dweud, wel, pan da ni'n bwydo pethau fewn i'r dyfais, maint yma, mae'r di dyfais fath yna cael keyboard arno fo. Wel, mae rhywun wedi gwybod, wel, pam? Wel, chys, gorfod cael un. Ie. Mae'r un peth i fi fatha pan math, ti'n be bynnag nath dod i fyny fo'r fforc neu'r llwy, ti'n bo, ma nhw'n defnyddio fo'n trwy'n gwneud, waw, mae hwn lot haws na'r ffordd arall oedd ni'n neud. Ie, yn union. A'r peth ydi, dwi'n meddwl, ti'n gwachio plentyn mynd o'r ofod ar iPad o'r beth ola, a mynd fyny at teledu ac yn... O, ie. Mae teledu ni efo bysydd dros y weekend. Dyn nhw'n deall pam ddim? Ie, pan dwi'n methu cael cyw fyny ar hwn, a dwi'n pwysio ar y sgrin a di cyw ddim yn dod i fyny. Pan di cyw ddim yn dod i fyny ar hwn? So, Iestyn, be sy allan yna ar hyn y bryd? Achos ni wedi bod yn cael sgwrs Twitter am hyn yn gynharach. Ond ni wedi gweld cwmni dysgu gyda Sam. Mae hwn yn gwmni sydd wedi cychwyn, dwi'n credu na Ynys Môn, maen nhw wedi cael cefnogaeth gan gwmnïau ar Ynys Môn neu gan y cyngor yna i gychwyn fyny. Wedi creu cymeriad hoffus, ond dwi'n credu bod y system i gyd yn dibynnu ar llyfrau a bosib iawn CD-ROMs. Oh, bloody hell. So, Ti'n jocian? Cywirwch fi os dwi'n anghywir. Dwi'n mynd i chwarae'r fideo eto a ar tudalen Facebook nhw a mynd ar ei wefan nhw. CD-ROMs? Walle bod fi wedi deud celwydd rwan. So byd y syni fi? Roedd hi wedi siarad efo nhw a gofyn os oes gen nhw'n syniadau am apps, ond gyfon ni ddim llawer mwy o wybodaeth yn ôl gen nhw ar gyfer y Haclediad. Ie, na fo, CD-ROM aml gyfrwng. Oh, ti'n actually joking. Darllen llyfr ar y CD-ROM. Oh, bloody hell. There goes Bryn. Oh, sorry, dwi'n mynd i... Chwarae teg am wneud o, ond... Bloody... Na, ddim yn chwarae teg iddyn nhw. Dwi ddim yn chwarae teg iddyn nhw neud o. Dwi ddim yn chwarae teg iddyn nhw neud o. Mae'r ffaith bod wedi ryddhau CD-ROM yn yr oes da ni byw yn efo, allai maddan hynna, mae hynna yn hollol wirion bost. Mae hyn yn mynd i swnio allan ohoni braidd, ond dwi hyd yn oed wedi bod ar gwrs datblygu iPhone apps heddiw yma. So, dwi'n meddwl, rho ti pythefnos i fi, dwi'n eitha siŵr, hefo bach o Googlo a tutorials, bys ti'n gallu creu system darllen stori syml. Yr syniad yna, wan, yn y dydd fel da ni'n byw yn y wan. Pa blentyn sy'n mynd i fel, dwi'n gwybod, be na i wneud ydy, na cymryd y peth bach shiny, bach plastig ma, na i drosodd at y cyfrifiadur, reit, hang on, lle dwi'n rhoi hwn i fewn, dwi'n mynd i synwyr i fi mwy, mae'r iPad yma na, na i fynd i chwarae World of Goo yna fo. Seriously, mae hwn y peth mwyaf stupid dwi wedi clywed yn... Mae'r newyddion yma yn waith gyda fi na'r ffaith bod mae'n atho cymryd misodd i blwyddyn dwyd i S4C creu app a i gallu gwylio S4C hwnna. Mae o'n syniad... Mae'r ffaith bod fi'n gorfod mynd i wefan arall i lawrlwytho llyfrau, e-lyfrau, y lolfa, wedyn... Da ni'n dod i hwnna wedyn. Da ni'n dod i hwnna wedyn, so mae hwnna i ddod. Mae hwnna yn hollol... Mae'r angen nhw ffindio pwy bynnag sy'n gyfrifol am creu CD-ROM a roi ceic i'r person yna allan o'r cwmni. Mae o ddim yn edrych i sylwi. Enw'r cwmni ydy Hedyn Cyf. Maen nhw wedi cael eu cefnogi gan y Cynulliad Arian Ewrop, Menter Môn, a cwpl o gwmnïau eraill. Wrth gwrs bod nhw. Mae hwnna'n peth mwyaf stupid. Mae lot o bosibiliadau yna. Dwi'n gwybod o ran y cymeriad maen nhw wedi creu ar syniad ohono fo. Dwi'n garanti ydi... Mae yna potensial.
Mae'na potential... Na, O, ddim ar y CD-ROM yn amlwg, na. mi oedd na potential i'r cymeriad yna. Mi oedd na potential. So ti di dod o hwnna allan fel rhyw fath o rhyw app ar iPad, neu app ar iPhone, neu ar Android, neu be bynnag. Sa'r cymeriad yna wedi bod yn ffantastig. Ond y ffaith bod nhw wedi rhoi ar CD-ROM, a beth sy'n digwydd ydy, mae yna rhyw bright spark yna, ti'n meddwl, CD-ROMs mae'r plant yn licio da. Ia, ni neud CD-ROM, yna neud synwyr. Mae'r ffaith bod nhw wedi defnyddio pres gyhoeddus i neud hynna, actually neu fi mwy flin. Be sydd angen i ni wneud felly ydy, mae angen i ni fod yn bombardio nhw ar Twitter bod rhieni isio apps. Iestyn, o ti'n cwyno bod na ddim digon. Dwi wedi cyflwyno Iestyn heno ma i apps galiwn. Ti wedi bod yn cael chwarae fo, be ti'n feddwl? Wel, hyd yma, mae cynlleiad dwi wedi gweld yno, mae weld yn eitha da. Tywed, o leia, mae'n hwylus, mae'na jigsaws a falle yno fo, a mae o'n rapio yno fo stwff. Mae eitha hawdd i gael rownd. O! Mae popeth dwi'n dweud yn amrywiol. Mae'n trafod. Fydd cynnan wrth i fod. Mae just... Wel, a be oedd y pris ar hwnna hefo te? £2.50. £2.50. So, mae na... Os mae o'n cael just awr o hwyl ar yma, mae'n werth £2.50. Ond dwi'n siŵr fydd o'n cael lot mwy allan yna fo. Achos mae hwn yn bosibilrwydd, achos mae hwn yn un llyfr sydd wedyn yn e-lyfr. Dwi ddim yn siŵr be ydy yr syniad o rolio allan, a fydd updates yn dod i hwn, neu straeon arall yn cael eu creu fel e-lyfrau arall. Ddim yn siŵr am hynna ar hyn o bryd, ond wyt ti'n deud, heblaw am cyw, be arall wyt ti wedi gweld? Dim lot. Na, yn Gymraeg, dos na ddim, ac mae'n... Dwi wedi dechrau sgwennu i y cwmni yma sy'n neud yr ei Saesneg a gofyn nhw be di'r posibilrwydd o gael rhywun i recordio'r lleisiau yn Gymraeg a falle am fod fatha un o'r ei cyntaf ddoth allan tywod 3 mlynedd yn ôl pan math yr App Store allan yn bynnag oedd Peekaboo Band yno fo, a basically mae'n really syml. Mae'r drws yr stabal ma'n cnocio, ti'n cyffwrdd o, a ma'n agor, a ma'n fuwch yna, a wedyn mae o yn deud mae buwch di o. Ond ti'n cael o mewn Sbaeneg neu mewn Saesneg. Tywa, faint anodd fysa fo just i reid llais Cymraeg i fewn yna. Tywa? Ac wedyn, mae gen ti sydd newydd oedd allan, dwi'n meddwl, i Monkey Math. A mae hwnna yn wych, differnol, mae'n dysgu y map sydd i adio, mae'n gwybod sydd i gyfri, a wrth mae'n dysgu sydd i adio fyny, ac... Dwi dal yn gwybod sut ti'n ei hynna. Ond mae'n cael gymaint o hwyl allan yma, a diolch yn gwybod fod o'n dysgu tra mae'n neud o. Stealth dysgu. Ie. O, Bryl, so be yw ti... Dwi'n gwybod, di gwefan app cyw ddim rili'n un ar gyfer addysg. Mae hwnna just bach mwy adloniant ydy hwnna. Ond y problem ydy efo cyw ydy fod y plant wrth i bodda efo cyw, a maen nhw i gyd isio pwyso'r un cyw. A unwaith ti'n pwyso fo, maen nhw dal yn pwyso'r sgrin ac yn disgwyl, lle ma cyw, lle mae o? A maen nhw dal yn pwyso fo. A does am byd yn digwydd. A wedyn, so ar ôl fo llwytho fyny, mae gen ti'r ddewis, tywod, mae just yr un iPhone di sgeilio fyny, ydi o. Dwi'n disgwyl fo llwytho fyny o'n. Oce, mae gen ti'r straeon, a mae hwnna'n straightforward, mae'n darllen i chdi, ac ti jyst yn mynd drwyddo fo, a mae'r gemau yn rubbish. Ond y problem ydy, fatha'r caneuon yn enwedig, os ti'n pwyso ar un o'r caneuon, mae'n dechrau, wel, ar ôl chydig, mae'n eitha dechrau canu. A wedyn, wrth gwrs, mae'r plant yn gweld, mae'n y gan, a os maen nhw'n cyffwrdd y sgrin, mae'r can yn stopio. Os ti'n pwyso eto, mae'n dechrau'r gan o'r dechrau eto. Reit. Pam diawl fod o'n neud hynna? Eisiau bach o tech
refinement i wybod bod plant yno. Cos mae hyn yn rili ddiddorol, achos dwi'n rhan o'r guys sydd yn delio hefo neud y fideos ar gyfer rheina, ond guys sydd wedi neud apsgaliwn sydd wedi creu cwmni Cube ydi hwnna. Ond mae rai fod nhw wedi dysgu dipyn ers wneud yr un yma, fod dwi just yn trio scrollio wan yn yr un gema, ac mae o yn effernol o slo. A wedyn, just chwarae'r gem penio pel na, neu fi nuts. Just, trio cael cyw i symud yn iawn, fatha ddim lag yn amhosib. Waw, so, man shit. mae apsgaliwn yn cael good marks efo ti, ond mae eisiau dod â... Wel, ar ôl 5 munud, yndi, gawn ni weld. Sut i fi lawr. Ti'n mo beth o? Dwi'n gwybod, mae hyn... dwi'n gwybod sy'n fod yn deud hyn, achos bod fi'n gweithio yn y diwydiant pethau. Ti di talu am apsgaliwn? Do. Ydy hwnna'n dangos yn y safon? Dwi ddim yn gwybod. Dwi ddim yn mynd i ddeud ymhellach. Fydda gein hynna'n yn ei dwll. Ond mae yna un arall allan yna sy'n dysgu chdi sydd wedi darllen efo chi yn Saesneg, super wide yma. Dwi'n meddwl na rhyw cartŵn ydi o, ond dwi rhaid i weld o. Ond mae hwnnw'n un da hefyd, sy'n mynd â chdi trwy stori, a mae'n gofyn chdi pa gair sy'n ar goll yn y frawddeg yma, a wedyn, ond yn Saesneg mae wrth gwrs, so mae o leia mae'n dysgu y pethau Saesneg yma, ond os fo neis gallu just deud dwi eisiau gwneud o'n Gymraeg rwan. A mae'n un arall ar yr iPad lle mae y ddau alien yma yn dod lawr i'r blaned ddeiar, ac maen nhw'n mynd o gwmpas Africa ac yn dangos i chdi bywyd gwyllt Africa, a ti'n gallu tynnu lluniau yn nhw, a falle. Ar yr iPad Mae'n sgop masif yna. Dwi wedi bod yn gweld rhai'r llyfrau... Fi ddim yn cofio nhw. Weles i un o'r fideos ar y Vimeo, a dam i allan cofio'r enw. Mr Something's... efo'r ci. Books. Mae'r boi ma'n cadw llyfrau, a mae'r llyfrau yn fel hedfan a pethau rownd. A mae just yn gorgeous. Ond mae'n sort of... Ti'n darllen y llyfrau yma, ond maen nhw'n hedfan rownd y lle, a mae o... Dario! Da ti Haclediad fi diflas, bod fi methu cofio beth yw. Y bed, ia, ar gyfer yr iPad. Ie. Mae o'n y top 10 ar y funud. Mae o'n... Mr rhywbeth a rhywbeth yn ei fel llyfrau. Sorry, bod nhw'n dawyr. Dwi'n mynd i'r charts o'n. Ie, dyd o'n ei estyn achuba fi fan hyn, ond mae o'n un o'r pethau mwyaf gorgeous dwi wedi gweld bydded ar deledu. So, rhaid fi brynu hwn, right? Wefan, beth ti'n gael? A mae just yn quirky a odd a diddorol a ond, allai feddwl, y datblygu sydd wedi mynd fewn i hwnna, nuts yma dyn datblygu, fel, mae yna 3D yn efo, mae'r gymau straeon, just, beth bynnag. Fi jyst yn meddwl faint mor ddrud ydi o. Sa ti jyst yn deud i fi beth i enw, dwi'n meddwl sa'n hapus. Dwi'n meddwl bod chdi brynu. Ie, dwi'n trio ffindio fo. Mae'n iawn. Falle fy rai ni roi pause ar y recordiad. Un o'r llyfrau gen i mewn, rei Dr Zeus, mae hynna'n briliant, de. Y ffordd maen nhw'n darllen y llyfr i chdi ac yn symud rownd y llun, oherwydd dim fideo, mae jyst yn symud, mae'n really nice. The Fantastic Flying Books of Mr Morris. Diolch! Fantastic Flying Books of Mr Morris. Mr Morris Lesmore. Ie! Ie, dwi wedi clywed lot o sôn am hwn, ac mae di ennill lot o awards, dwi'n meddwl da. Mae just yn darn o gelf. A mae'n dysgu chdi sydd i chwarae'r piano yn efo, fydd ydi. Ie, dwi'n mynd i brynu hwnna'n. Eich bod o'i pyn bach yn hen i fy mab, ond dwi'n meddwl gai hwyl. Ond geitha just sbio yn efo. Sbio ar y pres dwi wedi gwneud i ti wario heno. A mae'n un arall hefyd sy'n number 1 di cymryd drosodd yn Huggles Douglas. Mae'n edrych yn dda hefyd. Arth ma sy'n yn licio cael hugs. Plan bach yn cwtio ac yn driblo ar hyd iPads, dwi'n bo chwaith. Just am dweud Sionet, dwi wedi managio ymlacio wan, so does dim byd arall yn y line-up heno sy'n mynd i neud fi bod yn teimlo flin eto agos. Wel, o'n i'n eisiau deud gormod, ond... Yn mynd o llyfrau fel la, ia? Mynd o lyfrau hyfryd Morris Lesmore sy'n hedfan o gwmpas lle yn edrych yn stynnin i lyfrau y lolfa sydd ddim yn hedfan i unrhyw le achos dyn nhw dal ddim yn gallu mynd ar Amazon Store.
Heblaw am 2. Mae ti, Bryn, ti eisiau blood pressure ti godi eto? Wel, o'n i'n darllen trwy'r stori ar gwefan y BBC, lle oedd Amazon yn deud, lle oedd y lolfa... Da ni di sôn yn cwyno am lle mae'r llyfrau yma o blaen do, yn gofyn wrth, tywod, rwy'n y lolfa, os ydych chi eisiau cysylltu efo ni, please dweud chi pam. A mae'r stori di dod allan wan do. Do. Mae'n ymddangos bod mae'r lolfa wedi trio cael ei chyfran y fewn i yr Kindle Store. Dolig 2010. Rhaid cofiwch hwn, mae'r Kindle di bod ar werth ers dolig 2007. So, dolig 2010, 8 mis yn ôl, mae'r lolfa wedi ceisio roed i llyfrau ar yr Kindle App Store. Mae nhw wedi cael neges yn ôl dweud, dydy y lolfa ddim yn dall beth i'r iaith. Amazon ddim yn deall. Amazon, sorry, ddim yn dall beth llais y lolfa ddim yn dall i'r iaith, sy'n bach yn oed. Issues hwnna. Ia, dwi dal chyd bach yn flin. Mae Amazon wedi gwrthod cymer nhw sy'n nhw'n dall beth i'r iaith. Mae wedyn yn ôl o sôn, mae lolfa wedyn di ceisio cael siarad efo Amazon a wedi cael ddim look. Wild Breaks yn trio cael yr llyfrau nhw fewn i'r Kindle. Ond eto, ar rhywsyd, mae'na 2 lyfr wedi cael trwad sydd yn neud fi feddwl, ydy o actually... Dydyn nhw ddim yn prawf ddarllen bob un anyway, nec? Na di. Wel, beth dwi'n meddwl mwy ydy y lolfa wedi neud rhywbeth gwahanol o'r 2 llyfr yna yn y data, yn y metadata maen nhw'n rhoi yn yr hwnna. Sydd eich fel bod eich maen nhw wedi rhoi hwnna fyny bod o'n deud, mae'r metadata deud yn Saesneg mae'r llyfr, ond actually mae'n Cymraeg. Chos pan nes i lawrlwytho e-lyfr allan gyn y lolfa, mi ges i gwall yn dod i fyny deud bod yna rhywbeth yn bod ar y metadata, so os yna rhywbeth yn bod yn fanna. Ond y peth pwn sy'n bodro fi di, mae nhw wedi cymeryd 3 blynadd i'r lolfa dod allan a cyhoeddi a deud, o ia, da ni di trio, ond, wel, mae'n gosach chi 4 blynadd just wan, i deud iddyn nhw, da ni di trio, ond da ni di methu neud o. Pan sy'n wedi dod allan, pan sy'n wedi trio 2 flynedd yn ôl, a di creu mwy o stink amdano fo. Da ni ond yn clod am hyn wan. Rydyn peth sydd dwi wedi gweld am hwn ydy pwt bach hi erioed, diolch yn stori, diolch llai na tudalen ar gwefan y BBC yn deud, o ia, da ni trio, da ni wedi clod i byd yn ôl gyn Amazon, da ni dal yn trio. Lle ma mynd allan at y gynulleidfa? Be sydd yn ffwndro fi ydy, am un peth, lle mae Cymdeithas yr Iaith? Achos mae na iffach o lot o stink yn cael ei wneud am lot o bethau am teledu. Mae hwn, i fi, bach yn issue. Ti'n deitha fi bod y Kindle Store ddim yn neud llyfrau Sbeineg? Mae ddim yn neud llyfrau Norwyeg? Na, mae hynna'n hollol. Mae na anferthol o shed mawr gyn Amazon lawr yn... Abertawe? Yn Abertawe. Di Amazon heb di clod am Cymraeg. Bollocks. Sorry, dwi'n gwybod ni'n trio cadw'r wrth y iaith drwg. O na, seriously, mae hynna... Nhw stampio na ni yn yr iTunes Blin podcast peth yma, stampio ni bod ni'n explicit fan. Wel, dwi'n poeni, dwi'n digon blin, dwi'n poeni amdano fo. Mae jyst y syniad yma yn hollol nonsens gyn bellad dwi'n gwybod. Dwi'n eitha sicr, beth sy'n digwydd ydy, mae rhywun yn y lolfa di trio ffonio fyny Amazon, a mwyn wedi cael press 1, a mwyn di, pan ydi 1? Reit. Dwi'n gwybod beth ydyn nhw, ydy, yr effort mwyn wedi gwneud, nonsens. Yr un pen mwyn wedi gwneud, mwyn wedi trio ffonio nhw 1 neu 2 weithiau, a di cael nillio, mwyn dweud, o, ti'n be, da ni'n mynd i bodr yna fe hyn. Mae ffaith bod wedi cymeryd, nhw wedi trio cael fewn y dolyg, mwyn wedi trio cael fewn i'r merch y dolyg, a da ni o'n dwan, a dechrau mis Medi, yn clywed amdan hyn, mae'n trio, dwi'n meddwl bod wedi trio unwaith. Unwaith eto, da ni'n gofyn, bobl y lolfa, please, gyrwch e-bost i ni, tweetiwch ni. Os dwi'n siarad hollol rybys, dowch ato fi, dwi'n gon parod, na i fitang eiriau. Recordiwch audio boo i ni. Recordiwch chunk o sain i ni,
yn rhoi eich ochr chi ar stori Lolfa, achos bys ni'n licio gwybod hyn, erbyn I fi gael Kindle, bosib fydden nhw wedi cael. A dwi'n deud hyn wan, os mae'r Lolfa dod yn ôl ac yn dangos I fi bod fi dwi'n bod yn hollol stupid yn beth dwi'n newydd ddeud, then na ffain, na I sgrifennu ymddiheiriad Swyddogol. Swyddogol. Na roed ymddiheiriad llawn iddyn nhw ar ymlog, ar y podlediad yma. Na I wneud hynny, os maen nhw'n dod yn ôl at fi a deud I fi bod fi'n wrong ac yn dangos I fi bod fi'n wrong, na I wneud hynny. Ond mae'r ffaith bod wedi cymeru 9 mis sydd nhw'n dallan a deud hyn yn gyhoeddus yn hollol wirion. Mae hwn yn rhywbeth dwi'n meddwl fysa Apple yn gallu sortio allan. Be, ar y Kindle? Wel, mae yna Kindle app ar gyfer yr iPad. Ond mae gynnu nhw'r iBook Store, ac dwi'n edrych arno fo rwan yn iTunes. Ac yr unig ffordd fydd rai ffindio, nes I just teipio Cymru I fewn yn search, a mae wedi dod I fyny efo llyfr Cartrefi Cymru. A mae hwn yn lyfr sydd ar Project Gutenberg, dwi'n meddwl dio. Nath allan troiad ganrif dwytha. A mae'n deud y fyna yn y metadata, language, Welsh. A mae gen rwy'n o enw Owen Morgan Edwards. Ond dos na'n ffordd o reid yn y search for language, Welsh. Yeah. Felly, ond mae yna foreign language section yn y section llyfrau, ond I Cymraeg ddim yn dod I fyny hwnnw, dylai fo ddim. So pawb yn gwylltio os efo. Mae hwn yn rhywbeth dylse fod ni'n neud fel rhyw fath o campaign amdano fo. Achos, bydd o'n dangos bod bobl eisiau nhw, a mae bobl eisiau nhw, ond da ni'n Gymru, so da ni'n mynd ei ffys amdano beth. Ie. Sialens wanta, dwi'n gwybod bod yna pobl Cymdeithas Iaith yn gwrando i'r podlediad yma. Lle da chi, boys? Lle da chi? Ac wrth gwrs, shameless plug, os da chi eisiau fi newid eich llyfrau chi I fewn I e-lyfrau a reid nhw ar yr iBook Store, I could do that. Bing! You know what I'm saying? Ydy hwn yn spell check-tastic? Bing! Yndi. Os da chi eisiau gallu mwy na protestio ac yn claimio fyny mastia teledu fewn I adeiladau. A teledu'n marw. Pwch poen am teledu? Dyma'r drafodol. Llyfrau. Sa fydd ni gael pethau ar technoleg newydd ma, fydd eitha farw allan yn gyd. Sa fydd ni gael pethau dda apps I ddysgu plant a helpu nhw ddysgu'r Cymraeg. Sa fydd ni gael llyfrau ma fewn I y Kindle a fewn ar yr iBook Store. Fila, neith pethau marw. Gwch chi cadwyna chynan I gyd gymaint o bethau da chi isio. Neith o bloody tamad o wahaniaeth. Fel ma da chi cadw pethau ar Cymraeg yn mynd. Okay? So just please, gwch yn touch o ni. Nw'n ni gyhoeddi bob dim ar yr blogia ni ar Twitter ni, ar yn Facebook ni, ar bob peth. Da ni yma megis teclyn. Yndan, da ni yma, os da chi ydy'r proses i gael o fewn i'r apps, I fewn i'r Kindle Store, then nhw'n ni, chi fydd yr arwr yr e-Gymraeg yn mynd ymlaen, okay? So please, get in touch efo ni. Okay? Mae Twitter, ar Facebook, chwilwch am yr Haclediad, nwch chi ffindio ni, ni yn cael at y gilydd ac wneud actually neud yn ddigwydd, okay? So please, just get in touch efo ni. Just rhywbeth I gau geg, Bryn, wir. Yeah, rhywbeth iddo fo stopio cwyno amdan. Na, dwi'n credu bod hwnna'n really dofn. Dwi'n bloody flin am hyn, okay? Dwi'n seriously flin am hyn. Does o ddim esgus I ni roi fyny efo'r fath sothach. Does na ddim oherwydd fod mae'r lyfrau yma, mae o'n really yn y mainstream rwan. Mae tad yng nghyfraith I, mae nhw yn cael gwared o'i Dell computer ac yn mynd I gael iPad a Bluetooth keyboard. Mae fam yng nghyfraith, mae hi yn edrych I fewn I gael Kindle oherwydd I ddarllen llyfrau. Mae'n hed yng nghyfraith I yn cysau technoleg, a mae gen fo Kindle, mae'n deud mae'n peth gorau mod I brynu. Ie. Mae just... Beth sy'n byd ar ôl I ddeud? Mae'n dod, mae wedi cyrraedd, a mae o... Ma.
Na, a mae'n mynd i gario ymlaen i fod yma, does na ddim pwynt, fel oedd Bryn wedi deud mor dda ynghyd. So ddim pwynt clymu'ch hunan i fas teledu, achos di hwnna ddim yn bwysig rhagor. Mae plant sydd yn fech rwan, defnyddio pob peth yn ddigidol maen nhw'n mynd i fod. Dyn nhw ddim yn mynd i fod yn gwylio pethau. As nag ydy llyfrau ar gael iddyn nhw yn ddigidol, dyn nhw'n mynd i foddran. As nag ydy apps ar gael iddyn nhw yn Gymraeg a ddigidol, dyn nhw ddim yn mynd i foddran ymwneud hefo'r Gymraeg. Sorry, dwi wedi mynd bach off o'n wan. Dim angen. Dwi'n credu chi'ch dau guys wedi deud o well na allan ni. Felly, be arall sydd i ddeud? Ys da chi eisiau bod yn rhan o'r chwildro? Parhawch i'w rand. Dyna ar haclediad.com. Ys fydd Haclediad 3 ar 10 actually'n digwydd. Byddwn ni nôl hefo chi adeg yma mis nesa. Please dowch yn ôl ato ni. Mae hwn fel yr warning na ti'n cael o ddiwedd EastEnders os ys yna rhywbeth ofnadwy wedi digwydd. Ys yna unrhyw beth yn y Haclediad 12 wedi effeithio na chi, cysylltwch efo ni. Felly, gyd rhaid fi ddeud ydy, diolch yn fawr i ti, Bryn. Diolch. Diolch yn fawr i ti, Iestyn. Diolch! A hwyl fawr gyda fi, Sioned. Welwn i chi tro nesaf. Hwyl fawr.